täna on 2. jaanuar. Eile oli 1. jaanuar. Eile tegin vlogi. Täna teen ka ühe vlogi. Nii et me oleme siin, siin Vasalemma rallikrossi rajal. Vesi on jäässe läinud. See ilm on päris siuke -1, ma arvan, et õhtu pidi hakkama lund sadama. On see suur kaamera, mul on raske hoida. Kati nõudmisel siis teeme täna ka vlogi. Vot, jalutame Pertat ja kõht on täis ja kõht on juba mitu päeva täis. Ajab ülegi isegi, nii et siuke värk. Et lähme siis edasi. Käisin Keilas, mõtlesin, et see on rattale naal kummid rõõmu kaubamajast, aga võt, nii palju sain. Seal on mitte tuhkagi risk. Selle ennem olid ühed naal kummid müüja enam, need olid ära ostetud. Ma ei tea, mulle tundub, et see asfalt on jääs, et kus ma sõidan selle. Käin kõhuli ka veel, auto alle jääb, muud ei ole, kui auto alle jääb. Ma vist ikka ei ole jääd, mulle tuntud plussis on praegu. Ma lähen ikka sõitma, nii et ma lähen teen ikkagi väikse tiiru. Tavai, ma rõhustub, laps. Mikrofon oli ajas. Tuled ka? Mikrofon oli väljas. Kati ütles, et kui me paari tunniga varustuse selga saame, siis ta tuleb. Lähme sõidame Keilasse või? See on nagu kõige ohutum teha. Ja tagasi. Tavai, jah? Jee! Kedi! Jee! Kedi, jee! Ütle jee! Kedi on segatus. Kati vesi poti puhtaks. Saab jälle teha. Paneme natuke õli sinna sisse. See läheb rooste. See läheb rooste. Sinna peab panema natuke oliivõli. Siis võib soojaks lasta ka selle korra. Siis püsib... Muidu läheb selliseks. Ja muidu läheb selliseks, eh? Läheb rooste. Roostesse kartuleid ei ole hea süüa. Võt. Oleme ka tervislik. Ka tervislik, vist ei ole. Hästi, seda nüüd lõtuks võib suujaks isegi lasta. Võib siia peale tema. Siis läheb soojaks. See läheb kaane võid ka. Kaane peale võid ka valada natuke. Või mingi paperiga üle tõmata pärast kaane. Noh, nii. Ma olen väga kena komplekt pea peal. Ta kõtus see. Tuleb käinud. Niimoodi. Niimoodi. Jah. Nii. Just. Okei. Pane jalga ka. Ma üritan. Ma pean ka need panema veel. Noh, nälja saab. Päris hea, pead tondid. Läheme nüüd 2 tundi seljame.
Jees, davai. On päris hea. Lumi sajab. Noh, mis sa räägid? Ma ei tea, keegi ei näe, kuule. Lund sajab näkku. Lund sajab, jah? Koko. Sa oled? Sa oled. Juju. Viimane valge koht. Siis me sukeldume pimedusse ja järgmine peatus on alles Keila kuskil Oledeks ja Tamplas. Kokao. Kokao. See you other side. Yeah. Okei. Tere, tere. No? Jõudsime Keilasse. Väga okei. Oled me kunagi varandust kunagi? Lumega sõitnud rätkida. Ma olen siia kingituse alla. Ah, hästi. Prisjaan. Päris hullud. Vaata, mikku sa oled. Pime on. Lähme nüüd sealt vaata ja üleme siit Olereksi. No, lähme. Kingit see juures. Päris hea pilt. Oot nii. Paame siia ratta. Ma vain pausi päälle selle ka. Kompu. Selle ka kinni. Ei, jah, vajate mitu korda. Selle on eri, annan vanhat, eri programmid vaata. Kõik. Ah, siia ei tohi. See siis oigi jõua. Kas tundub? Mul lamp põleb veel. Seal sees ei saa istuda ju, kurad ei tohi kuskil koha peal juua ja ka süüa. Sooja ka ei saa minna. Siin hea on. Küparmendi kakao on hea. Väga hea. Korralikud siis nii kuuratsikad. Noh, kuuratsid ühed nagu tondid astusid siin. Sisse sinna kuredi tanklasse. Pole viga. Sa oled nagu kuiv. Mul on märg natuke. Mul on märg olla. Nüüd lähme tagasi siit mõelda seda tervise rada ja siis lähme jälle sinna ohtu tee peale. Maante peal ei sõida. Maante peal on ikka kreisi lund. Libe on ka. See asfalt on juba libe. Nael kumme meil pole. Ma käisin küll rõõmu poes, aga seal ei ole. Okei, okay, jõuame
nüüd edasi ja siis vaatame, mis saab. No nii, joodud. Okei. Nüüd on lamp uuesti põlema. Lamp põlema ja... Lampid põlema. Lampid põlema, jah. Siin ka lamp. See põlema. Ja see. Nii. Ja resüüm ka. Noh, sul ka. See ka. Kaks korda ülesse. Yes. Kolm on liiga palju. Pane ja see läheb, kustub ära. Pane kaks korda. See muidu see... Parem mul oli enne kolm. Muidu see kustub ära. Ei pea vastu. See pea vastu, jah. See uust koju jõuad, see on läbi. Pool tundi põleb umbes see täis võimsusel. No tavai, lähme või. Let's go. No, minna sees. Sinna tagasi, sama teed muud. Nagu puudri peal sõida. Juhu, natuke on näha, nägu on näha. No, ratas pidas vastu, minu ratas ka pidas vastu, Kati ratas pidas ka vastu, Kati pidas ka vastu. Minul hakkasid ainult jalad külmetama. Mu varbad ei kannata seda värki. Pai kustu. Siis näeb su nägu ka. Mis nägu sa oled? Läbi külmunud nägu. Sa oled täitsa head nägu. Ma olen läbi külmunud. Mul jalad hakkasid külmetama. Mu varbad ei tunne üldse. Varbaid ei tunne, abe on ärmas. Okei, tehtud, 35 kilti. No nii. Külm sai sisse igatahes. Nüüd läheb juppi aega, kuum tee aitab. Selle vastu ilmselt. Varbad olid jääs. Varbad läksid nii jäässe, et... Nüüd on juba okei tegelikult. Täiesti nagu tuimaks läksid. Et pool tundi pidin ahju vastas soendama, et siis sai jälle vere käima varvastes. Mul on need varbad, jalad on üldse nagu nõrgad. Ja siin aga 35 kiltsa tegime ja mina ei tea, mulle meeldis, täitsa tore oli sõita lumega. Lund sadas ja täitsa äge. Nii et... Ma ei tea, kuidas Kati. Kati, kuidas sulle meeldis? Hästi meeldis või? Kuidas tunne oli? Ah? Kuidas oli tunne? Ema kootud sokid jalas mulle ikkagi. Ah, ema kootud sokid aitasid. Mul ei olnud ema kootud sokid. Aga siis on tänane vlog on läbi ja siis võib-olla näeme homme jälle. Davai, tšau!